Head konverentsil osalejad! 2007. aastal toimub Eestis sündmus, mida praegu teatakse pronkssõduri ja pronksiöö nime all. Sellel ööl olid tänavatel inimesed, oli palju segadust, olid ka politseinikud, kes üritasid seda segadust ohjata. Mina mäletan neid sündmusi, minu jaoks need ei olnud nii kaugel ja me kõik olime natuke hirmul, sest minu eluajal ei olnud kunagi midagi sellist juhtunud. Ma ei teadnud, millega see lõpeb. Aga tegelikult mina nägin ainult ühte väikest osa sellest sündmusest. Mina nägin seda, mis juhtus tänaval. Sel ajal, kui tänavad olid täis inimesi, kes olid muutunud vägivaldseks, agressiivseks ja teisi inimesi, kes püüdsid neid ohjata, sel ajal toimusid ka rünnakud, mis olid esialgu silmaga nähtamatud. Ja need rünnakud olid väga palju tõsisemad. Need toimusid meie haiglatele, need toimusid meie sideasutustele, need toimusid meie valitsusasutustele. Kui need oleksid õnnestunud, siis oleks meie terve riik seisma jäänud. Aga nad ei õnnestunud, sellepärast, et juba sel ajal oli Eestis rahvusvaheliselt heal tasemel küberkaitsevõimekus. Ehk siis me suutsime need rünnakud tagasi lüüa. Küberkaitse mõttes oli tegemist sama suure sündmusega, nagu päris sõjas oleks pommitatud meie sillapeasid, maanteesid, raudteejaamu, lennujaamu, haiglaid. Aga midagi sellist ei juhtunud. Sellele 2007. aasta sündmusele veel praegugi rahvusvaheline üldsus viitab tagasi kui väga olulisele õppetunnile, mis on kõikidele küberkaitse olulisuse täiesti selgeks teinud. Eesti on sellest ajast olnud tuntud kui hea küberkaitse võimekusega maa. Aga mida aega edasi? Seda vähem lahinguid toimub tegelikult tänavatel või merel või õhus ja seda rohkem lahinguid toimub tegelikult virtuaalreaalsuses, arvutivõrkudes. Seda rohkem sõdureid on vaja, et meie maad kaitsta hoopiski virtuaalreaalsuses. Ja need inimesi ei ole üldsegi mitte palju. Lihtsam on leida inimesi, kes tahavad oma riiki kaitsta niimoodi, et nad lähevad kaevikutesse, kui neid, kes oleks suuteline seda arvutid aga tegema. See on selline töö, mis tegelikult nõuab väga mitmekülgseid omadusi. Ja tüdrukud, nagu ka poisid, on väga paljud väga heade võimetega, et sellist tööd teha. See nõuab leidlikkust, see nõuab nutikust, see nõuab head meeskonnatöö oskus, koostöövõimet, see nõuab, et sul on sõbrad ümber, keda sa usaldad, kellega sa sood koos eesmärki lahendad, see nõuab tohutud kannatlikkust, sest tihti ei ole mitte lihtne aru saada, mida vaenlane parasjagu plaanib. Ja selleks, et aru saada, mida vaenlane tegelikult plaanib, on vaja ka head tähelepanuvõimet, kuulamisoskust, empaatiavõimet, et aru saada, mida teine tool plavatseb ja tema eesmärke endale ette kujutada. See nõuab järjekindlust, et ise ennast arendada, sellepärast, et tehnoloogia kogu aeg muutub väga kiiresti ja iga päev on vaja midagi õppida, et olla parem kui vastane. Miks peaksid tüdrukud olema küberkaitses? Sellel on väga lihtne vastus. Miks mitte? Miks nad peaksid kuskil mujal olema? Nad on vähemalt sama head kui poisid. Ja neil on kõik oskused olemas, et sellisel olulisel alal ennast teostada. Ma usun, et kui te natuke süvenete sellesse, mida küberkaitse tähendab, mida siis on võimalik teha, siis te saate aru, et see on tegelikult väga huvitav ala, see on väga mitmekülgne ala. Seal on väga palju erineva taustaga inimesi, erinevatelt elualadelt ja see on väga kiiresti arenev ara. Seal ei ole mitte kunagi sellist olukorda, et teil hakkaks igav. Iga päev on erinev. Kindlasti proovige. Võib-olla see ei ole teie tee. Aga siis te vähemalt teate, mida see endast tähendab ja kui te ei taha seda endale elukutseks valida, siis te vähemalt oskate küberruumi sise ennast kaitsta. Ja see on täpselt sama tähtis oskus.
Tomorrow.